Saluton, kamaradoj, mi estas Lunuloj, mi estas Libiro. Kaj mi estas Ratulino. Kaj Kolecia ne ŝatas nin. Yes. Kolecia ĉefo plendas. Yes. Nova tago. La trideka. La trideka. Okay, kio estas nova? La koleciuloj malfeliĉas. Alta ulo venos. Ulo, yes. Okay, ni ne devas serĉi ĉiuj da koleciuanoj. Okay. Paperoj bonvolu. Li estas la... La diplomato? Yes, la diplomato. Okay. Ĉio estas en ordo, mi pensas. Vi povas eniri. Okay. Bonvenu. Saluton! Kondutu bone. Sekva! Kiu nun? Virino. Paperoj bonvolu. La bildo. Kiu bildo? Ŝia bildo. Ŝia bildo. Ne estas la sama. Ĉu vi mensogas? Mi ne credas vin. Okay, ŝia nomo estas la sama. Okay. Pitkanova. Aspektas okay. Ĉu la publia havas postan? Mi pensas jes. Via Boston, okay. Okay. Kai, Gio Nordo. Okay. Bosaniri. Yes, okay. Bonvenu. Conductu bone. Conductu? Conductu. Sekva! Vidus ke ni pravis. Tiu viro. Okay. Obristan. Vi ne havas la pravajn. Kio estas sur la tablo? Estas ĉi tiu. Malnova. Okay, vi bezonas la pravajn paperojn. Adiaŭ. Mi... Negita. Negita. Foriru. Adiaŭ. Revenu kun la pravajn paperojn. Li havas komercon en Ostocka. Sed ĝi devas atendi. Ĉuferino. Papero bonvolu. Paperoj. Okej, ho, la nomoj. Ne estas la sama. Okej. Kio alia? La tempo ne estas prava. Ŝi diris unu jaro. Sed la papero diras unu monato. Okej, mi... okay. Ŝi havas alinomo. Sed ŝi mensogis. Mi ne scias, li viro. Okay, sed mi pensas ke ĝi estos okay. Se vi volas. Okay, vi povas eniri. Nur se mi ne volas havi problemojn. Sekva! Ĉu estas okej? Wow! Interesa. La ordo atendas. Interesa. Nur nomo. Okay. Interesa. Ezo ito. Paperoj bonvolu. Saluton, kamarado. Ostocka. Interesa, la nomo ne estas ina, ĉu ne? Ne, okej. Ĉu la alteco? La unua nomo estas Jusra. Jes. Kaj pezeto bona. Kio? Lia pasporto. Ŝia pasporto. Malnovas. Okej. Senvalidigis. Adiaŭ, stultulo. Vi ne povas eniri. Vi ne povas trompi nin. Tiel.
Kio estas la vorto de la tago, Ratulino? Ah, la vorto de la tago estas kontrabando. Kontrabando, ĉar ni trovis do multajn kontrabandojn. Hero. Yes. Okay. Kio estas kontrabando? Ŝia pasporto numero. Yes. Ne. Kio estas, Ratulino? Kontrabando estas. Taha, mi arrestos. Contra lega ajo? Yes, estas malpermesita. Yes. Per la legio. Kutime, estas... mi ne cias la vortoin. Camarado. La bildoi. La bildoi, vere, vere. Ĉu... Vi estas vi? Mi ne credas vin. Okay. La altezzo, preskaŭ samas. Okay. Kaj la pezeco bona. Aspektas okay. Mi rimarkos la. Por veĉbanor, ĉu tio estas urbo? Yes. Okay. Kaj ŝi venas de. Arstotska. Vera loko. Oh, Burlington? Yes. Okay, vi povas eniri. Camarado. Bonveno. Estu bona. Sekva! Saltan, papero bonvolu. Camarado. Alia camarado. Oh! Li havas. Li la nomo sur la paparo. Sed, ĉu peso, okay, altezzo, bona. Ho! Vi ne aspektas ine. Mi... Oh! Okay, ebbe ci aspetta sine, mi ne... Saluton, Verino! Okay. Bedauro? Mi ne vidas problemoin. Por vec fanor. Okay, aspectas, okay, vi povas eniri. Rosenfield. Kio? Oho! Oh. La datoin? La datoin. Oh, okay. Vi ne povas legi, mi ne povas legi. Saluton, bonvenon. Vi devas urgi. Oh. Ne. Oh, ne, mia familio bezonas. Ciui? Ancoin. Vi havas problemon. Kaj mi ne havas numeroin. Oh, ne. Ne numeroin. Moneroin. Vi aĉetis manĝaĵojn. Oh. Okay, mi ne aĉetos manĝaĵojn. Ĉu vere? Mi devas aĉeti... Kio estas la vorto por ĉi tio? Sanilojn? Ne, sanilojn. Sanilo. Sanilo, okay. Funkcias. Oh, vi ne volas halti mi viro? Ne, mi havas tempo. Okay, do, kio estas nova? Inspektisto venas. Spiono. Estis captita. Kai. Interesa. Inspectisto venos. Vere. Okay. Ah. Saluton. Chuli? Chuli estas spiono. Kio? Ne. Mi ne estas spiono. Li estas gardisto. Okay. Li ne ŝatas lian laboron, mi pensas. Ili ne pagas ni ankaŭ sufiĉe. Li atingas pli da monerojn kiam li restos ulojn. Do... Kaj vi ankaŭ? Li pagos min se mi restos ulojn. Interesa. Sonas bona? Sonas bona! Ĉu vi konsentas? Nur se mi... servos la landon. Jes. Mi estas bona, gardisto. Ŝi volas labori... Sed ŝi mankas... Unu monato... La pasporton... Ŝi ne havas pasporton! Dankon. Okej. Obristan... Labori unu monate
Kai numero bona tato bona. Okay. Nomo. Ĉu Obristan havas la urbo skal? Okay. Mi rigardos. Obristan. Obristan. Yes. Oh, okay. Vi povas eniri. Saluton. Bonvenon. Arstotska bonvenas vin. Kondutu bone. Saluton. Papere bonvolu. Ŝi volas loĝi ĉi tie. Por ĉiam. Okay. Kaj la nomo. Numeroj. Spektas okay. Yes. Overstan. Mercurus. Okay. Ŝi povas eniri. Arstotska bonvenas vin, kamarado. Saluton. Saluton. Oh, interesa ĉapelo. Ŝi urĝas. Oh. Kio estas ĉi tio? Okay. Ah, ĉu ŝi estas spiono? Mi pensas ke jes. Okay. Ŝi volas ke mi prenos tion kaj donos ĉi tiu. La dextra. Yes. Mi kredas ĉin. Ŝin. Okay. Nova virino volas loĝi ĉi tie. Okay, do. Ŝi ne spektas vire ol mi. Oh, vi pravas. Ĉu vi estas viro? Mi ne kredas vin. Frontu la serĉilo. Fotografilo. Foli viro. Vi malagrablas. Mi estas bona... Okay. Viro. Viro. Longa hararo. Yes. Ĉu la unita peratio havas shingleton? Ah, mi rigardos ion. Spektas okay. Kaj la peratio... Shingleton. Okay, vi povas eniri. Saluton! Arstotska bonvenas vin, kamarado. Prenu vian foton. Dankau. Sekva! Saluton! Alta, you know. Ooh. Ah! Okay. Do, shia nomo. Kai numero. Occidenta Christine. Estas okay. Mi memoras. Tio estas okay. Vi povas eniri. Saluton, diplomato. Problemo in. Sekva! Wow, kio malpravis. Oh! La bildo. Interesa. Mi rimarkis. Paperoj bonvolu. Vi aspektas rane. Viaj paperoj. Ĉu vi estas pio? Moneroj. Okej, prenu ĉi tion. Adiaŭ. For you. Dankon por la moneroj. Mi povas aĉeti manĝaĵojn. Mi povas manĝi hodiaŭ. Okay, mi volas labori. Yes. Unujare. La dato. Bona. Bona. Spektas, okay, mi pensas. Okay. Kai. Bona, bona. Ĉu mi pensas ke Obristan havas tiu urbo? Mi kontentas. Okay, li povas eniri. Laboru bone por Arstotska. Ne prenu mian libron. Mi preskaŭ aldonis lin. Estus malbona. Yes. Sekva! Paperoj bonvolu. Ah! Arstotskano. Saluton, kamarado. Okay. Ho! Ho! La nomo. La vere. Nomo! Mi memoras. Denove! Sed Corman Drex estis perino hieraŭ. Yes. Tio estas interesa. Yes. La alteco estas bona. Ĉu mi ankoraŭ havas ĉi tiu? Eble mi povas...
Okay. Tiu faras nenion. Okay. Inspectas okay. Okay. Ni nur devas ni marki se la lokoj estas bona. Okay, ni povas niri. Stocka bonvenas vin, kamradon. Mi rimarkis tion. Ah, mi havas tion. Prenu ĉi tion. Okay, kio estas ĉi tio? Legu rapide. Arstotzka estas bonega lando, kiu havas problemojn. Oh, ili estas perfiduloj, mi pensas. Perfiduloj, mi volas aresti vin, sed mi ne povas. Kio estas ĉi tio? Sekreta aĵo. Interesa. Mi ne povas legi. Mi ankaŭ. Paperoj, bonvolu. Hmm. Okay, vi venas por reveni hejme al Ostocka, la plej bonan landon en la mondo. Sed vi havas... Okay. Estas okay. Mi... Kio mi pensas? Ĉu lendi forma estas loko? Ah? Atendu. Oh, interesa. Aha, aha. Mi serĉos vin. Frontu la fotografilon. Oh, ĉar eble li portas ion. Yes, eble kontrabandon. Okay. Turulin! Holy, oh! Ĉu bombo? Ĉu bombo? Vere. Vi havas eksplodaĵojn. Mi restos vin. Bonvolu ne mortigu min. Mi scias nenion. Mi zorgas, kial ni ne eksplodas nun. Okay. Ankoraŭ ili bezonas sanilojn? Ĉu ili manĝis hodiaŭ? Okay, do mi nur povas aĉeti sanilon por unu. Mia knabo. Vi povas fari pli da knabojn. Mia knabo. Bezonas. Estas mia knabo. Mi komprenas. Okay. Kaj mi dormos. Sed, mi haltos ĉi tie. Dankon por rigardo, spektro. Kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.